Joshua bung som pathum na tin Joshua chu alo upa a alo tar ta hle maya tin lalpa chuan a hne na ilo upa in ilo tar ta hle a ramla chu lak tur ala tam mai si a heng ram te hiani la lak lo chu Philistia ram zong zong le Gesur ho ram zong zong ai gupta ram bula om sihora tanga marlam panga ekron ram ri thlengin chu chu kanan mi te ramangai ane Philistia ho lal panga Gaza mi te Asdod mi te Askelon mi te Git mi te le ekron mi te chu chimlama avim rampo kanan mi te ram zong zong le Zidon mi te rama Meara Amor ho ram ri a phek khotlengin Gebal mi te ram le ni chuana lam Lebanon ram zong zong Harmon tlang hnuai Baal gat atanga Hamat kholu na thlengin Lebanon atanga Misrepot Maim mun thlengin tlang rama cheng zong zong Zidon mi zong zong te chu anni chu Israel tha te ma hian ka hnot chuak anga thu ka pek che ang khan Israel ho te ro chana siam sak phot mayang che chuti chuan heram hi nam kwa te le manase namzat ve te ro chana sem sakang che ati a ama nen Reuben chi te le gat ho te chuan Jordan chak lam panga khan an chan pual tur Mosia na pek chu an lo dong to a lalpa chi a lo Mosia nge in alo pek to ang khan Arnon ruam si ra om aroyer khua atang le ruam lai taka khopui le Medeba phairam zong zong Dibon thlengin Amor ho lal Sihona Hezbon khua lala thua khopui zong zong Amona tha teram ri thlengin Gilid ram le Gesur ho le Maakat ho ram richin le Harmon tlang zong zong le Basan ram zong zong Saleka khotlengin Astarot le Etrei khua lala thu Basan ram lal Oga ram zong zong nen Chung chu Rifaim nam la om chun te an ne Chung ho chu Mosian abeya alo not chuak to ane amai ro chu Gesur ho te le Maakat ho te chu Israel tha te chuan an not chuak lo Gesur ho le Maakat ho zong tun thleng hian Israel ho te zinga an la cheng ta reng zok ane Levi nam te chau ane ro chan tur apek ve lo ni a hne na alo soi to ang khan lalpa Israel te pathian ta na meya thil hlan te chu an ro chan ani zok si a tin Reuben a tha te hnam chu an chung ko zirzelin Mosian ram alo pe to a tin an ram ri chu Arnon ruam sira om aroyer khua atanga ruam lai taka khopui le Medeba phairam zong zong Hezbon le chumi phairama khopui zong zong Dibon te Bamot Baal te Bet Baal Meon te Zahas khua te Kedemot te Mephaat te Kiryat Haim te Sipma te Ruam tlanga Zeret Sahar te Bet Peor te Pisga oi pangper te Bet Zesimot te Phairam khopui zong zong te Hezbon arorel Amor ho lal Sihona Milian ho Midian ho te lala om Evia te Rekema te Zura te Hura te Reba te an om naram chopa Mosian aloti boral tak te nen khan ane Beora fapa Balaama ai en thiampo Israel tha ten midang an tha te zinga chuan khandain an that tela tin Reuben a tha te ram chin chu Jordan le akam zong chu ane heng ram le khopui te le khua te hi ane Reuben a tha te ta na an chung ko zirzela ro chana an ruat chu tin Mosian Gat chi Gada tha te chu an chung ko zirzelin ram ape a
tin an ram ri chu zazer khua le gilit ram khopui zong zong le amona thla te ram zat ve raba khode pa om aro thlengin hesbon atanga ramat mispe le bethonim thlengin mahanaim atanga debir ram ri thlengin tin ruama chuan bet haram te bet nimra te sukkot te zapon te hesbon lal sihonaram dang te jordan le akam te jordan ral chak lampanga kineret dil top rak thlengin ani heng te hi ani gada tha te ta na an chung ko zirzela an ro chana ruat chu a khopui te le khuwa te chu Mosian Manase namzat ve te chu ram ape a Manase chi zat ve te tan ani an chung ko zirzela apek ni an ram ri chu mahanaim atangin basan ram zong zong basan ram lal oga ram zong zong le basan rama zair khupui zong zong te nen chu chu khosom ruk ani gilit ramzat ve le basan ram lal oga rama astarotte etrei khuwa te nen chung chu Manase fa makira tha zat ve te tan an chung ko zirzel ruat ani heng Moab phai Jericho zone Jordan ral chak lampang te hi ani Mosian an ro chan tura alo sem chu Levi chi te ro chu Mosian ro chan tur ape velo an hne na alo soi to ang khan lalpa Israel te pathian chu an ro chan ani zo